Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz, efirde Bugün yayını. Ve studiyada sizler içün Elmaz Asan çalışa. Bugün dört saat devamında bizler yüz bergen vaqialarnı muzakere etecekmiz ve, elbette ki, Qırımda olğan vaqialarnı, mabüslerimiz aqqında subetleşecemiz ve dört saat devamında ğayet meraqlı musafirler olacaq. Şunıñ içün Kanalımızdan ayırılmañız, daima bizlernen oluñız ve birinci qısımını biz ister edik bizim mabüslerimizge bağışlamağa, çünki malüm olğanı kibi bir çoq mabüslerimiz bu yıllar devamında, endi aman-aman on bir yıl olacaq olar apsteler, bazıları bütünley öz müddetini endi oturıp çıqtılar, amma Er bir mabusımız, bu bizim milletimizniñ vekili ve biz olar içün qasevet etemiz ve elimizden kelgenimizni yapmağa tırışamız. Ve bugünki musafirimiz, yani bu blogunı biz isterik açmağa, bugünki musafirimiz er kesge belli, bu Edem ağa Bekirov, Siyasiy mabus, falci. Selâm aleyküm, Edem ağa. Aleyküm selâm. Şamşafler mubarek olsun. Çoq sağ oluñız, Edem ağam. Cümlemiznen beraber sizni körmege ğayet memnunmız. Edem ağam, mına men aytıp keçtim, endi on bir yıl keçti. Halqımız alâ da bu öyle ağır vaziyetlerde. Ve siz bu on bir yıl içinde olıp keçken adise-vaqialarğa nasıl qıymet keser ediñiz? Bizim milletke bu şeylerge alışmağa kerekmey. Bu bizim millet ömür billâ bu Areketlerini çıqara ögüne. Er şey başımızdan keçe. Bizim analarımız, babalarımız, dedelerimizden er şey keçti. Bizim, bizge de keldi o vaqıtlar. Biz de başımızdan keçirdik bu Rusiyanıñ işlerini işte. Bugünge bu on bir yıl içine bayağı şey keçti. Birinci, bizim Vetanımızda, Vetanımızğa bu Ayvan da aytmağa qıyın, ayvannıñ fikiri bar, bularnıñ fikiri de yoq. Amma olar kirdiler, bugün bizim topraqlarımıza, bizim evlerimizge kirip yaşaylar. Bizim yürekke pek uray, öyle şeyler işitsen, körsen, pek ağır vaziyet bizim bizim milletke. Amma İnşallah, qısmet olsa, bunı da keçiririk. Babalarımız çoq şey keçirdi, biz de keçiririk, qısmet olsa. Aleketli, bunı öyle bir yengil olmaycaq, ondan bizim topraqlarnı çıqarmağa, amma bir kün nasıl keldi, bir kün de öyle de kiterler ondan. İnşallah. Buña işanayıq, Allağa oquğan dualarımıznı oğa oquyıq işte. Biz Özbekistan çöllerinde kördik, biz unda bu dünyağa onda keldik. Ondan soñ bizim analar, babalar çare qıdırıp, Vetan dep, Vetanğa qaytmağa tırıştılar. Allağa şükür, 68-nci senesinde biz Özbekistandan Qırımğa keldik, Canköy, bu Canköy çöllerinde yaşadıq. Amma ağır şey edi, bunı da keçirdik. Edem ağam, biz bu aqqında mıtlaqa laf eterik, avdet yolu aqqında bunı tafsilâtlıca siznen ikâye eterik. Amma öyle ümütten kesilmegeniñiz içün men, elbette, sizge can yürekten minnetdarım, çünki çoqsularımıznıñ öyle bir. Keder duyğuları qaplap ala, yani ümütsizlik qaplap ala. Amma siz pek ağır manialardan keçtiñiz. Siziñ qorantañızğa, sizge bu apiste olğan künler nasıl tesir etti ve neden keçmege mecbur oldıñız? Neler-neler oldı, bu aqqında tafsilâtlıca ikâye etiñiz, lütfen. Bilesiz, Elzara hanım, bu biz yaşlıqta da, bala olğanda da çoq şeyni körip keçtik. Onıñ içün bu on bir içine, 11 yıl içine bu başımızdan keçken şeyler biz azır edik bu şeylerge. Azır edik dek, nasıl azır edik? Biz bileyik şu, bir şeyge dayanır dep, Vetan dep, onıñ içün areketlerini yaptıq. Bir şeyge baqmayıp, pek ağır mesele bu. 14-nci senesinde bu ruslar Qırımğa kelgen soñ pek ağır şey edi, yürekte başına dayanmağan şey, aqılına dayanmağan şey edi. Biz o qadar içim, yüregim yandı Vetanğa, bu Vetanğa bu bularnı adamcasına aytmağa çarem yoq. Bu bular keldiler işte Vetanımıza, Vetanımızı aldılar. Pek ağır şey keçti. Soñ hastahaneye tüştim o vaqıt. Amma öyle adamlar çoq, çoqusı miting yapıp çıqtılar, Çonğarğa çıqtılar adamlar Alekseyevkadan bayraqlarını alıp, dünyağa körsetip, episi toplaşıp dünyağa körsettiler, işte bizim, biz milletimiz, bizim millet, bizim bar bile millet, qırımtatar milleti bar. Bile dünyağa körsetmek istedik. Bizim toprağımızda bu okkupant keldi, bu Russia keldi. Onıñ içün çoq areket yapıldı o vaqıt. Ondan soñ da bu blokada, bu blokada başından keçirdik. Çoq şey yapıldı. Edem ağam, amma mına öz ikâyeni tafsilâtlıca ikâye etiñiz. Siz em tırıştıñız Qırımğa kirmege ve ondan soñra sizni toqtattılar. Nasıl uydurmalar siz içün yaptılar? Bilesiz, bu 44-nci senesinden soñ bizim sürgünlikten soñ bizim babalarımız, qartbabalarımız cenkten qaytıp, qorantalarını qıdırıp, yollar içinde çoq çoq şeylerni keçirdiler, özüniñ qorantalarını tapmağa. Biz de bu bular ruslar kirgende Qırımğa bizim balalarımız onda yaşar edi, analarımız onda yaşar edi. Nas böldiler işte eki, eki, eki taraflı böldiler. Milletni, qorantalarını işte. Çaremiz yoq edi. Bala, bala körmege isteysiñ, ana-babanı körmege isteysiñ. Ne olsa da barıp bir aylanıp sağlığını sorap, bir qave içip evge qaytmağa tırışır edik. Onıñ içün bir şeyge baqmaz edik, barır edik onda. Vetanımız da o, bize ne olardan qorqmağa? O bizim Vetanımız. Onıñ içün qorqıp varmadıq biz. Biz bir vaqıt varmadıq. E, onda qalğan milletke qol tutmaq kerek edi, yardım etmek edi, aytmağa kerek edi. Bu çoqqa sozulmez. Amma kim bilir edi işte o qadarlıq, o qadar çekecek bu şey. Amma baqıñız, siz Qırımğa ketmege tırıştıñız, siz ayttıñız, analarımız bar, balalarımız bar, elbette, qırımtatarlarğa özüni Qırımdan ayırmaq bu imkânsız. Devamlı Qırımnı ziyaret etmege, Qırımğa barmağa bu epimizge pek müim. Ve siz de sıñırnı keçtiñiz ve sizni toqtattılar. Soñ siznen ne yaptılar? Birinci men bir kere bardım Qırımğa. Balalar olğan torunım mında yaşadı, anam yaşadı, qorantam, balalarım mında. Bardım bir kere tiymedi. Amma üçünci sefer kitkende menden er vaqıt sorar edi, sen qorqmaysıñmı mında barmağa? Men de er vaqıt aytır edim balalarğa, men mında yaşadım, bu menim Vetanım, bu menim qorantam, men neden qorqacam bu dünyadan, men Alladan başqa Neden qorqmaya mülkün? Bu hasta adam kime kerek? Kim kiyecek bu hasta adamğa? Onıñ içün çıqar edim yolğa qorqmayıp. Men bir vaqıt qorqmadım, qorqmayım i qorqmadım. Çıqtım, vardım, keldim. Soñ birinci, üçünci sefer varğanda olar sıñırda bu Çengarda toqtattılar. Taksinen kiter edik, başqa, başqa araba yoq edi. A, bunıñ ögüne varıp Kiyevden ameliyat yaptılar yürekke. Soñ on doquz, on sekizinci senesi, 18 senesi daa bu yılnıñ soñuna kerek edi barmağa, yatıp daa bir ameliyat yapacaq edi. Onıñ içün men vardım Qırımğa istedim barıp sağlıqlaşmağa, bir dua oqumağa işte. Qaynanamnıñ yanına o dua oquy işte, duaları şifalı. Balalarını körip, balalarnen qonuşmaq. İ qaytmağa, i doğru Kiyevge ketmege, bu hastahaneye yatmağa. Amma onda toqtatqan soñ, çıqardı da birinci yarım saattan soñ men soradım, bir problema barmı, etot sam, yolda, siziñ dokumentleriñiz falşivıy. Pasportnıñız doğru degil, bu falşivıy. Soñra bu dokument falş olsa, biz devlet berdi onı. Soñ alıp kettiler Aqmescitke, işte, FSB, onda onda aqşama qadar tutar, bir şey, bir şey soramayıp, keldiler nagluyu, başqacasını aytmaya, Yap, etot samıy, DNK, MNK bu analiz yaptılar işte. Soñ ekinci kün bu gece de alıp kettiler militsiyağa, onda onda tuttılar. İlâc vermediler, yemek, aşamaq bir şey vermediler. Bir şey yanıma da bir şey yoq edi, men de unutmadım da. Uyumadım da şunda tüşecegim. Onıñ içün bir-eki saat işte beledim, barıp çıqarım işte. Qısmet olsa, ne suv aldım, ne bir şey aldım. Olar da bir şey vermediler, ne suv içmege vermedi, ne şey, bir şey yapmağa vermedi. O sabağa qadar öyle de tuttılar. Soñ ekinci kün Üyleden soñ alıp kettiler Kiyevskiy rayonnıy sud, onda meru presecheniya, eki ayğa qapattılar işte, ayttı, birinci sefer eki ayğa qapattılar. Ana, birinci aytqanı işte bu dokument içün, pasport içün, pasportımız doğru degil, soñ uje apishanege tüşken soñ bir-eki künden kelip FSB alıp keter, onda soñ aytar, sen patron ketirdiñ, bu etot, plastit, trotil seniñ yanına edi, biz senden aldıq, nu, öyle şeyler. Statya 222, çast pervaya, vtoraya, ruslarnıñ statyaları işte. Amma siz nasıl... Soñ başlandı. A siz buna nasıl qarşılıq bildirdiñiz, içiñizden neler-neler yapqan ediñiz, nasıl özüñiz, elbette ki, nasıl siz bunı, bu patlav şeylerni, siz sanki dersiz patlav şeylerni ketirdiñiz, böyle etip sizge ücümler yaptılar, amma siz nasıl qarşılıq tırışmağa tırıştıñız, siznen FSB hadimleri laf etkende, Neler-neler sizden soradılar ve siz nasıl buña qarşılıq kösterdiñiz? Bileysiz, bu balalıqtan Qırımda yaşamasa olsaydım, Men belkim de başqacasına özüni alıp barır edim. Amma olarnıñ içine biz yaşlıqtan şeylerini kördik. Bu militsiyaların, olarnıñ KGB-niñ er şeyini kördik, özümiz yaşlıqta olğanda. Armiyada kördik, şey, bayağı şey kördik. Qaytqan soñ da bizim nas milletni kelgen künden özümiz ayaqqa turmağance biz er şeyni kördik, onıñ içün qorquzu yoq edi olardan. Soñ aytqanda olar trotil ketirdim. Soñ soradım sledovatelden, bu maña üç kilodan ziyade şey kötermege olmağan soñ, nasıl men 15 kilo şey köterecek edim? Siz sıñırda bir bir tayaq kolbasa alıp ketmege çareli adamlarıñ yoq, siz onı qaytarıysız, alıysız, köpeklere beriysiz, amma adamlara yibermeysiz. A men 15 kilo trotilnen raat-raat keçecek edim sıñırnı. Ayttım oğa, sen mektebe barsañ, birinci sene balalarğa verseñ temu, yazsañız soçineniye, olardan senden yahşı yazar edi. Olar bilip yazar ediler, külip yazar ediler. Ana bile beftan şeynen olar oğraşıylar onda. Olar, men bir özüm degil edim, olar çoq balalar da tüşti öyle şeylernen, terrorizm, bu podrıvnaya deyательnost, perevorot. Olar qıdırıylar, çaresini tapa, adam olsun, olarğa adam olsun. Olar, olar nasıl aytıylar? Adam olsa, говорит, статью мы найдем. Olar, olarnıñ öyle işte. Olar devlet öyle. Olar özleri de öyle, devleti de öyle. Pek yazıq, bizim çoq millet vekillerimiz böyle facialarğa, deycek olam, oğradılar. Amma baqıñız, apiste olğanda sizge ne küç, ne ümüt bere edi? Yani siz emin ediñizmi, bir kün er şey bitecegine ya da bütün bu müddetni oturmağa endi razı olğan ediñiz? Nede, içindeki duyğularıñız nasıl olğan edi? Bilesiz, Elmaz hanım, bu apishanede tüşken soñ men çoq şey añladım. Özüm hot yaşlı olsa da adam, amma çoq şey kördim, çoq şey añladım. Mında bizim tatar balaları oturır edi. Server Mustafayev, Saliyev Seyran, çoq balalar. Nu, aytsam, 100, 150, 160 adam bizim tatar balalardan oturır edi. Qart adamlar da bar edi, yaşlı adamlar bar edi. Men olara baqıp, men olara şaşar edim. Men bir özüm şaşmaz edim. Onda oturğan adamlar ruslar, qazaqlar, olar oturğan adamlar olardan şaşar edi. Bu nas, bu din içün özün bir şeyge baqmayıp, o qadar 10 yıl, 15 yıl, 17 yıl verirler olarğa, amma olar er vaqıt başın köterip yürer edi. Bir şeyden qorqmaz ediler olar. Olar bilirler, özüniñ vatanda, özün, özün, özlerini tutar ediler. Bilesiz, öyle vaqıtlar bar edi, bu Seyran Saliyev Muzedinovız edi, onda er vaqıt apishanede ezan çeker edi, er vaqıt. И ezan çekken vaqıtına bir kimse ağız açmaz edi, bir kimse, bir kimse qıçırmaz edi, bir kimse bir şey, episi diñler edi. Ezan bitmegence, o dua oqumağance bir kimse ağızını açmaz edi. Onıñ içün bu küçlü balalar, küçlü balalar, çoq adamlarğa olardan ögrenmek kerek, bugünge qadar. Ne içün desem, olar körsettiler, bu dünyağa körsettiler, maña degil, men kördim balalarnı, men olarnıñ yanına edim, amma olar dünyağa körsettiler, nas qırımtatar milleti küçlü olur. Bir şeyden qorqma, bir vaqıt, bir kere olar ne başını yiberdiler, ne ayağın kestiler. Bir vaqıt, er vaqıt biz qırımtatar dayın yüreklerini körsetti. Onıñ içün apishanede çoq çoq şey adamğa ögrete, çoq şey körsetti bu dünyada. Bu. Rossiyada adamnı öldürseñ, beş-altı yıl beriyler. A bularğa beriyler 17, 18, 20 yıl qadar beriyler. Bir şeyge baqmayıp, aldatıp, aldatıp adamlar öyle sroklarını beriyler. Adamlar bu bu sroklarını bergende adamlar sudlarnıñ yanına cıyışılıp, çoq adam kelir edi, çoq adam. E, oturğanda bu pencerelerniñ o bir tarafında işitile edi adamlar turğanı. Onda qıçırğanda Allah akbar qıçıra, a bu sudyalar, prokuror başını saqlar edi. Bu qadar bizim milletten qorqar ediler olar. Bular bileyler, bu musulman milleti bir vaqıt bir şeyden qorqmadı i qorqmaz. Bizim millet bir şeyden qorqmay. Bizim millet, eñ küçlü millet bu dünyada bizim milletimiz. Bizim başımızdan çoq şey, ana-babalarımızdan, dedelerimizden çoq şey keçirdik. Onıñ içün biz bir şeyden qorqmayıq. Biz epimiz bileyik, bu bir kün kelir, bular nas kirdi, öyle de çıqarlar. Qırım bizimki, Qırım qırımtatarnıñ milleti toprağı. Onıñ içün epimiz biz bilecemiz, ne, ne vaqıt keçse de, yarın, bir, amma bir kün Alla er şeyni yerine qoyar. Alla qısmet etse, biz epimiz Vetanımızğa qaytıp. Edem ağam, öyle ümütten kesilmegeniñiz içün, yani bu pek çoq, pek güzel, çünki 11 yıl keçti, bu ağır yıllar, amma şimdi siz hatırlattıñız epimizge mabüslerimizniñ küçüni, yani ümütten kesilmegenini, küreşkenlerini, olarnıñ metanetli duyğuları olğanını, bu, elbette ki, pek müim ve bizlerge köstere, bizler küreşimizni devam etmek kerekmiz. Ve daa bir müim mesele bar, bilesizmi, bir çoq analar, bir çoq ömür arqadaşları bugünki künde öz evlâtlarını bekleyler. Er yıl, yıllar keçe, amma olar, olar da öyle bir ümütlernen yaşamağa devam eteler. Ve men hatırlayım, nasıl siziñ qızıñız Eleonora sizni o qadar qasevet ete edi, qayerde olsa bile, nasıl meydanı, meydanı olsa edi, er yerde sizni tanıtmağa tırışa edi. Siziñ ömür arqadaşıñız Gülnara hanım, o daima siziñ yanıñızda. Demek, milliy areketimizde qadınlarnıñ, analarımıznıñ rolü aqqında ne ayta bilesiñiz? Bilesiz, bu 44-nci senesi bizim milletni Qırımğa çıqarğanda, Qırımğa o vaqıt qaldı, em apaylar, qadınlarımız qaldı, analarımız, analarımız qaldı, babalarımız cenkte edi, kiçkene balalar qaldı, qart adamlar qaldı. Amma er şey tüşti qadınlarnıñ boyuna. Bu sürgünlik birinci qadınlarnıñ boyuna tüşti. Er şeyni birinci keçirdiler, qadınlar keçirdiler özüniñ boyuna. Başından boyuna. Bu balalarnı saqlamaq kerek edi. Bu balalarğa aş azırlap tapıp aşattırmaq kerek edi. Balalarnı baqmaq kerek edi. Er ağır vaqıtnı qadınlar keçirdi. Amma onıñ içün bugün biz epimiz mecburmız, aqaylar, dua oqup, bizim qadınlar içün dua oqup, olarğa Alla sağlıq dep bersin, Alla sağlıq ve uzun ömürler bersin. Olar içün dua oqumaq kerek. Menim işim, birinci künde nasıl apishanede tüştim, menim, belki men de çıqmaz edim ondan, öyle de bunda qalır edim. Amma menim qorantam, eşim, balalarım, episi qızım, ekisi, eki qızım da, epimiz, episiler çapqaladı işte. Ne yap, yaptılar? Miting köterdiler, adamlarını köterdiler, nas ploşçadkaları var, onda barıp ayttılar işte. Kösterdiler işte, bu hasta adam bunda tüşti, yardım eter maña çıqmağa. Bu apishaneden soñ hastahanege tüştim işte, bir qaç yıl. Bu hastahaneden, hasta, hastahaneden çıqmağa çarem yoq. Уже çıqqanımızda bir ay işte, bir eki ay, amma 2,5 yıl menim apayım yanıma edi. O olmasa edi, men bilmeyim ne olacaq edi, amma o er vaqıt yanıma edi. Mında birinci yıllar, birinci künler kelgende, Türkiyege kelgende, biz çoq şeylerni añlamaz edik. Başqa devlet, başqa bir, nasıl aytayım, bir din, bir din, bir, amma er şey bir, amma añlamaq birinci qıyınca oldı. Amma eşim, sağ olsun, Gülnara hanım, er şeyin taptı çaresin, doktorlarnen tapışıldı, añlaşıldı, bugünge, bugünge sağ qaldım. Allağa çoq şükür. Öyle da bugün bizim balalarımızın, oturğan balalarımızın da anaları başından bayağı şey keçire. Olarğa Alla sağlıq versin. Birinci bu şeylerden birinci başına kele ana. Er şey anadan. Onıñ içün er şey ana, baba, baba da anadayın qasevet çeke, amma aqaylar, özüñiz bilesiz, aqay bar aqay, amma ana nasıl keçire bir Alla bile. Anası, analarnıñ dualarıñızı episi Alla qabul ete. Onıñ içün bizim dayanğan apaylarımıza dayanğanına Men özüm de şaşayım. Bir taraftan ana bile baqayım, köreyim, olar kelirler bunda. Er vaqıt bu tarafa kelgende, er vaqıt kirer ediler. Çoq sağ olsunlar. Sağlığını sorap, olarnen qonuşır edim. Çoq sağ olsunlar. Bugün bizim balalar, anaları birinci olar çareleri bar, çıqmağa bir yerde, ploşçadkalarğa, bir mejdunarodnıy ploşçadkalarda apayların Balalarnıñ apayları, anaları çıqıp aytıylar işte. Olara, olar bir şeyden qorqmayıp. Olar çıqaylar, bir şeyden qorqmayıp çıqıp aytıylar. Maşallah olarğa, olarğa Alla sağlıqlarını versin. Amma uzun ömürler versin. Amma Alladan, Alla yardımcı olsun olarnıñ balalarına, olarnıñ dualarını Alla qabul etsin. Balaları tezcerek evge qaytıp, ana-babalarını quvandırıp, balalarını quvandırıp, bir qorantanen yaşap, ömürini keçirmege Alla nasip etsin. Amma onıñ içün bu analarğa, analarğa birinci başın yibereyik ana, ana yanına, anağa, olar, Alla olarğa sabır versin. Amin, Edem ağa. Men olar, Men qaç kere olarnen körüşüyim, bu yüregim yanay olarnı körgen soñ, çaremiz de yoq bir şey olarğa yardım etmege. Bu sefer de keldiler bir qorantalardan üçer adam, oğulları, Lilâ hanımnıñ oğulları, Üç, üç oğlusı apishanede oturır. Soñ Darema hanım bir oğlusı bar, yedi balası bar. Oğlusı da 17 yıl verdi, 9 yıl oturıp oturdı da. Daa ögüne 8 yıl. Nasıl öyle yapaylar, nasıl olar dayanıylar? Alla olara sağlıq versin, Alla sabır versin. Er vaqıt bu balalarğa yardım kerek. Olar işitseler, bu biz biz aytsaq bir yerde, bir miting yapsaq bir yerde, er vaqıt aytsaq, olar da onda quvanırlar. Olar er şey bilirler. Onda er şey köreyler, er şey bilirler. Onda haber öyle bir tez kele, televizorda olmasa da haberler tez kele onda. Onıñ içün analarğa Sağ olsunlar, olar. Olarnıñ balalarını, bugün balalarını, balalarını baqaylar, torunlarını baqaylar. Yardım ete, qorantalarına yardım eteler birinci ana-babalar. Alla epimize sağlıq versin. Men olarnıñ ögüne yürekten baş yiberem, doğrusını aytsam. Epimiz, epimiz aslında duvacımız ve bizim analarımızğa ve qadınlarğa elbette ki, can yürekten minnetdarmız, çünki bütün milliy areketimiz bu analarımıznıñ omuzlarında, olar eñ çoq beklenil, er daim bekleyler, er daim ümüt ile yaşaylar ve siz aytqanıñız kibi, olarnıñ duvaları kerçekten de qaviy ve inşallah Allah. Eñ yaqın zamanlarda qabul eter ve bütün bizim evlâtlarımız azat azat olurlar. Ve baqıñız, siz kibi siyasiy mabuslerniñ aq-uquqlarını qorçalavında qırımtatar cemaatı asılında nasıl rol oynamaq kerek, neler-neler yapmaq kerekmiz, olarnıñ işleri daa çoq öyle sesli olsun diye neler yapmalımız? Birinci milletke birlik kerek. Birlik olsa, aytıylar, birlik olğan yerde tirlik de olur. Bir millet bir olsa, bir bir şey olmaz. Alla yardım eter er taraftan. Bugün bu oturğan balalarğa da milletimiz yardım ete. Allağa şükür. Allağa şükür, qaldırmadılar. Episi dualar keçireyler. Dualarda, dualar bir yerde keçse, episi er, er vaqıt bu balalar içün de dualar oqulu işte. Qorantalarğa yardım eteyler, çare qıdırıp yardım eteyler, sağ olsunlar. Yardım etmege kerek. Bu bile qorantalara yardım etmesen, kime yardım eteceksin bu, bu dünyada? Qart adamlarğa yana bile ana-baba, babalar, babasız qalğan balalarğa yardım etmek kerek. Men bellesem, bizim millet bir vaqıt bir şeyden qorqmaz edi. Bugün de qorqmaya kerekmey. Biz, biz birinci özümiz Vetanımızda. Bizim milletni bozmağa pek qıyın. Qarançıq adamlar da şaşmaladı bu, bu vaqıt. Amma men bellesem, qarançıq aqıllarını toplap, yerinde yaşamaq, yardım etmek kerek. Onda oturğan yerlerde pek qıyın. Tek yaş balalar da tüşti onda, qart adamlar da apishanege tüşti, qorantaları qaldı, o qorantalarına yardım etmek kerek. Bu milletke yardım etmek kerek. Bir vaqıt onı unutmaq kerekmey, a, men, men çetke yaşayım, maña bir şey olmaz, bir Alla bile. Kime ne olacaq bugün, yarın, o birisi kün, bir kimse bir şey bilmey. Onıñ içün birlik olsaq, bir şey olmaz. Er şey olur, bizim taraf, biz istegenimizde olur. Amma bir vaqıt olmaz, yapqanday, ruslar yapqanday. Bir vaqıt olmaz. Aslında Bizim millet küçlü, bizim millet küçlü milletmiz. Pek küçlü milletmiz. Men bellesem, Özbekistan'ı geçirdik, bunu, Kazakhstan'ı geçirdik, bunu da geçirdik. Bunu da geçirip Vetanımızğa qaytarıq epimiz. Amin. Bir kimse çette qalmaz, episi qaytır. Amin, Edem ağa. Ve bilesiz, milliy areketimizni hatırlasaq, Vatanğa avdet yolunı hatırlasaq, mına biz aytıp keçtik endi, ve bazı saifeler tekrarlana. O vaqıtları da apsler olğan edi, açlıqlar olğan edi, uzun-uzun müddetler olğan edi, tentüvler olğan edi. Menim tizemimde 17 tentüv olıp keçken edi ve doğru siz aytasıñız, bizim milletimiz kerçekten de küçlü ve halqımıznıñ maqsadı edi Vatanımızğa qaytmaq ve halqımız 50 yıl 50 yılğa yaqın Vatanğa qaytmaq içün faaliyetler, nesilden nesilden faaliyetler alıp bara edi ve niayet Vatanımızğa qayttı. Ve men bilesem, bu Vatan oğrunda küreşini, Vatanğa qaytmaq yolunı bugünki künlerde hatırlatmaq kerek, çünki o saifeler bizge ümütten kesilmemege yardım ete. Ve siziñ, men bilem, siz Qırımğa pek erte qaytmağa areketler yapmağa başladıñız ve men bilesem, o vaqıtları da pek qıyın olğan edi. Ve siziñ Vatanğa yoluñız nasıl başlanğan edi? Biz, doğrusını aytsaq, Bilesiz, ana bile bir laf bar, Vetan olğan adamğa, adamğa qanda olsa da, nasıl başqa devletke tüşse de, o, bileysi, ne olsa, o özüniñ Vetanına qaytmağa çaresi bar, onıñ Vetanı bar. Bizim qırımtatar milletimizniñ bir Qırımımız, Qırım bar. Bu bizim Vetanımız. Men de isterim, bu bizim millet qanda olsa da, bilsin, bizim Vetanımız bar i ne vaqıt istese, Vetanğa qaytmağa yolu açıq olsun. Amma Men siziñ de o şeylerni bellerim. Amma siziñ Vatanğa yoluñız ne vaqıt açılğan edi, 67 senelerdemi, ne vaqıt siz Qırımğa qaytmağa tırıştıñız? Siz bu yıllar içinde Novoalekseyevkada yaşadıñız, çünki Novoalekseyevkada vatandaşlarımız yerleşti, çünki Qırımğa yaqın olğanı içün Qırımğa kirmege yasaq olğan edi ve öyle birinci qarılğaçlar olar Novoalekseyevkada yerleştiler Qırımğa tezden qaytmaq içün. Ve siz o vaqıtları nasıl manialardan keçken ediñiz? Bilesiz, Alekseyevka adamlar Özbekistandan çıqıp kelmediler Alekseyevkaya yaşamağa. Olar Qırımğa keldi, amma bu o vaqıt Sovet ükümeti bir kimse yibermez edi. A bu birinci tüşken adam 67-nci senesi, 78-nci senesi kelgen adamlar verbovkanen. Onar qoranta, beşer qoranta, amma çöl, çöl taraflarda yaşamağa berdiler, köyler içine, bir unutılğan köyler içine, adam olmağan yerine ketirip taşlar ediler bizim qorantalarnı. Alekseyevkada neden oldı Alekseyevka? Bu adamlar Özbekistandan çıqıp, bu 68-nci yıllardan başlap çıqıp, Vetan dep qaytmağa tırıştı. Olar kelip Qırıma keldiler, evler aldılar, öyle soyları ev aldılar, amma bu işke almaz ediler. Balalarını mektebe almaz ediler. Soñ politsiya kelip, şeylerini yüklep, Qırımdan çıqarır ediler. Taman tarafında, Novoalekseyevka tarafında. Ondan da bu kelgen qorantalar, Özbekistandan kelgen qorantalar episi, birincisi balaban bir küçük bir stantsiya bar edi, bir köyçik bar edi, Alekseyevka, onda tüşürir ediler. Qırımdan çıqarayıq dep, onda, onda qaldırır edi. Onıñ içün onda Alekseyevka oldı. Onda çoq tatarlar qaldı, onda Taman tarafında da çoq tatarlar qaldı. Amma men aytmağa isterim, o qadar bu Rusiye o qadar istemedi bizim halqımız qaytqanına, böyle şeyler yapar edi. Alekseyevka soñ çoqusı Kazahstan, Özbekistandan, Uraldan çıqıp Qırıma yaqınca dep, uje çareleri bar edi tikarançıq çıqmağa, Vetanğa qaytmağa, yaqınca Vetan yanında yaşamaq, olar kelir ediler. Birinci, amma birinci qorantaların Qırımdan çıqarır ediler. Bizde bile qorantalar bar ediler, beşer, altı kere çıqarır ediler. Usta, Sıdıq ağa, onıñ qorantanı beş kere çıqardı. Oları çıqarıylar, o gene qaytı. Olarnı çıqarıylar, gene qaytı. Beş kere çıqarıp, Alekseyevge kelip taşlar ediler. O qadar, o qadar qoranta bar edi Alekseyevkada. A biz kelgende, biz verbovkanen keldik. Amma verbovkanen kelgen soñ, bize kolhoz, bir kolhozğa tüştik işte, Canköy çölleriniñ içine bir, bir evçik berdiler. Öyle de oturıp qaldıq o köyler içine. Birinci yıllar biz kiçkene edik balalar. Çoq şeyni kördik. Nasıl bu qazaqlar bizge kelip aytır ediler, u vas hvosty, pokajite, это самое. Öyle şeyler de keçirdik. Soñ tikarançıq ösken soñ özümüzni körsettik. Biz bir millet olğan içün uje tikarançıq biz de küçlü edik. Körsettik, nas uvajat nado. Öyle de yaşap çıqtıq. Alekseyevka, Alekseyevka da bu şeylerin keçirdi. Alekseyevkada da birinci yıllar kendi adamlar az qoranta edi, amma yıllarnen toplaştı, toplaştı, çoq, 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 çoq işte balalar uje ösken soñ evlendiler, işte qorantaları oldı. Alekseyevkada qaldı, Qırıma yibermez edi. Öyle de qaldı. Bu Qırıma başladılar doqsancı senelerde kelmege, açıq kelmege, qaytmağa, amma o vaqıtta qaytqanda. Bu sovet devleti bir şey yapmaya yapmaz edi. Çareleri olsaydı, olar tatarlarnıñ közleri körmege istemez edi. Er uça topraq vermez ediler. Topraq alsañ, barıp politsiya gelip, ev başlasañ qurma, politsiya gelip evlerini qurar ediler. Onıñ içün bu bizim millet çoq şey keçti baştan. Bu da keçer. Bu da keçer. Ve Edem ağam, Novoalekseyevka şimdi işğal altında ve o vaqıtları siz Novoalekseyevkada olğan ediñiz. Neler-neler olıp keçti siziñ eviñizde, tintüv oldı, şimdi siziñ eviñiznen ne oldı ve asılında neler yaşadıñız, bu asılında yaqın vaqıtta olıp keçken ağır vaqialar, decek olam, neler-neler yaşadıñız? Bilesiz, bu Alekseyevkada pek raat yaşamadı. Esi belli işte Alekseyevka keldi, tatarlar ana evler aldılar, bir raat yaşamağa yoq. Olar da raat yaşa, onda da bu sovet ükümeti olara da raat yaşamaya vermez edi. İşke almaz edi. Ema işke alsalar, em yaramay işleri var, a bu qara işlerden alır edi. Birinci. Ekincisi, bu miting bir şey 18 Mayısta o qadar politsiya ketirip Alekseyevkanı qapatıp, bir kimseni yibermez edi, bu adamlar çıqmasın, miting yapmasın, bu этот самый, bu bu künler, künler. Politsiya azbar azbarğa yürip aytır edi, bir kimse çıqsañız türmeye alıp arestuyem, ne yapmağan şeyleri qalmadı bu aram ükümetniñ. Pojarnıyleri kelip ögretir, adamlara körsetir edi, nasıl çalışıylar adamlara suvnen körsetir, baqıñız, kelseñiz ne olacaq siznen. Böyle şeylerini körsettiler olar. Onıñ içün Alekseyevkada raat yaşamadı. Soñki yıllar, bu doqsanıncı seneden soñ adam çoqlaştı. Çoq uje bir bir altı, dört, altı, beş biñ adam bar edi, üç, dört biñ adam bar edi Alekseyevkada. Olar tikarançıq yaşamaq başladı. Zaten bizim millet işkir milleti. Bizim millet bir vaqıt oturmadı, er vaqıt çalıştı, er vaqıt tırışır edi qorantalarını baqmağa, balalara ev qurmaq. Onıñ içün öyle qaldılar. Çare yoq edi. O vaqıt doqsanıncı senelerde çoqusı Qırımğa keçmey çareleri yoq edi. Amma yaşlar yavaştan yavaştan Qırımğa köçtiler işte. Qartlar öyle de qaldı Alekseyevkada. Alekseyevka bu nasıl aytaylar, Alekseyevskiy это как-то это не профессия, это нация. Алексеевка это отдельная нация. Küçlü bir devlet, millet onda yaşar edi. Onıñ içün Alekseyevkada bu blokada olğan vaqıtına birinci kim köterildi? Alekseyevka köterildi. Ve bugünki künde, ya bugünki künde Novoalekseyevkanıñ alı nasıl? Anda şimdi de vatandaşlarımız yaşay, neler, neler anda ola? Ve siz de aytıñız, neden siz keçtiñiz, siz ağır alda oldıñız? Sizde tintüv keçirildi, neler, neler yaşadıñız? Ve eviñizden şimdi ne oldı? Evimizde şimdi mında men hastahanede edim o vaqıt. Özü tüştüm ve Kiyevde hastahanede yattım, vaqtında edim. Gülnara evde qaldı. Qaynanam da onda yaşar edi, dayım da onda yaşar edi. Balalar da onda, Gülnaranıñ tataları, kadeleri onda yaşar edi. Amma bular kelgen soñ Gülnara mecbur edi ondan çıqmağa, amma pek qıyın edi vaqıt. Bir kimse uymadı, olar çoqqa kelecek. O vaqıt Gülnara miting yaptılar, çoq adam çıqtı, adamlar köterildi, körsettiler. Episine körsettiler bu Alekseyevkada Ukraina tarafını tutqanına. O vaqıt çoq edi, mitingler çoq keçti. Uje Gülnara çıqtı ondan bir aydan soñ. Bir de saqlap, saqlap onı çıqardılar ondan. Balalar bir arabanen Melitopolge alıp kettiler, Melitopolden soñ Zaporojyege çıqtılar, uje çıqqan soñ Karançıq yengil edi, amma bizim taraf Alekseyevka, Geniçesk, olar episi turdılar. Altısı, altıncı martta miting, balaban bir miting edi. Soñ Alekseyevkağa keçti, Alekseyevkadan episi kettiler Geniçeskiyge. Geniçeskiyden o vaqıt çoq adam keldi, köylerden, işte, er taraftan keldi, bir on, on beş biñ adam çıqtı. Adamlar, soñ, bular kelgen soñ adamlarnıñ evlerinden başladılar tintüvler yapmağa, qıdırıp, adamlarnı qıdırıp, batalyon, batalyonğa, siz batalyonda ediñiz, çoq adam oturdı, oturğızdılar, Alekseyevkadan da çoq adam oturdı. Eñ yaş soyu Kurtamet Appaz. O yaş balaçıq, temiz yürekli, temiz yürekli bala. O tatar dersine, dersler beredi, berir edi mektepte. Pek temiz bala, yahşı, açıq yürekli bala edi. Ne, amma öyle soñ bizde Aleksey, babası da soñ tüşti. Nasrullağa Partizan meclis azası edi. Rustem Gugurik tüşti. Nariman Ablâzov. Nariman onı pek er şeyni aldılar, er şeyni, ne olğan şeylerni aldılar. Özünde çekiştir, pek çekiştirdiler. Çoq bala, episini çekiştirdiler. Halil Kurtamet, bu Appaz'nıñ babası, o da tüşti olarnıñ qoluna işte. Epislerine, şimdi Halilge sekiz yıl berdiler, tutsam. Olar episi qabatsız qabatlı oldılar. Öyle mümkün aytmağa, qabatsız qabatlı oldılar. Ana bile şeyler şimdi Rossiya yapay. Bizim balalar çoqusı kim çaresi edi, çare, çare taptı vaqıt çıqmağa çıqtılar, qalğanlar işte ana bile tintüvler yapıp apishanege oturğuzdılar. Bizim evimizde biz, biz bunlara çıqqan soñ qaynanam qaldı evimizde yaşamağa. Üç, üç kere kelip tintüv bizi qıdırdılar. Üç kere qaynanam ayttı, siz bilesiz de olar bunda yoq, olar çoqtan bunda yaşamaylar. Amma olar kelip 18 on adam, 20 adam kelip bu qıdırıylar ev, ev içine, er şeyni parçalaylar işte. Qorquzdı da, sarpnı qorquzdı, soñ çıqardıq onı da ondan. Amma özüne, özüne kelmege bugünge qadar özüne kelmege çaresi yoq ğarpnıñ. Öyle de başına er şey aylandırıy, aylandırıy. Bular, bu millet, o adamlar 41-nci seneleri, 44-nci seneleri keçirdi. Uralnı kördi, şimdi kördi bu Rusiyanı bunda kördi. Onıñ içün pek, pek ağır vaziyette onda qalğan millet onda qaldı. Er şey, çoqsun bizden dayın bir şeysiz qaldırdılar. Çoq adam bar. Evleri içine kirip yaşaylar bu. Bulara ayvan da aytmağa qıyın, neçün desen, ayvannıñ fikiri bar. Ayvanğa aytsañ, ayvan añlay, bular añlamaylar bir şeyden. Bir şeyge baqmaylar, bir şeyge añlamaylar. Añlamaya da istemeyler. Onıñ içün çare olsa bu, bu milletni bu dünyadan yoq ettireceksiñ. Onıñ içün babalar, analar, babalar o vaqıt. Tatarlarda bar da bir laf, Rus dost olğan is, qapı artına balta tut. Biz bala olğanda bu şeylerni añlamaz edik. Amma ösken soñ çoq şeylerni añladıq. Bu şeyler ne içün öyle aytqanı, ana-babalar ne içün bu şeylerni aytqanı soñ añladıq. Öyle de kerek edi. Bulardan bu, bu millet degil. Edem ağam, siz bir Novoalekseyevkada yaşağan bir çoq qırımtatar vatandaşlarımıznı şimdi hatırlattıñız ve Novoalekseyevka yaşağanını, neden-neden insanlar keçmege mecbur olğan edi ve siz Appaz Qurtametni hatırladıñız, Nariman ağanı ve elbette yüreklerimiz yana bu insanlar içün. Yani milletsever insanlar, milletke qabatsız insanlar, elbette, milletke hızmet etken insanlar. Ve bilesiz, dünya, dünyada tırışasıñ qırımtatarlarnı tanıtmağa, añlatmağa, qırımtatarlar tamır halq olğanını ve, elbette ki, pek Qırım aqqında, doğrusını sizge aytsam, pek az bileler, pek az tanıylar ve qırımtatar milleti aqqında kerçekten de pek az aytıla ve az bileler. Amma siz Türkiyede eki yıl devamında hastahanede bulunasız, elbette, men añlayım, eki yıl devamında hastahanede olmağa bu da pek, pek qıyın, yani vatandan uzaq. Eviñiz şimdi böyle alda, o taraflarına eviñizge qaytmağa imkânsız. Bu pek qıyın, amma Türkiyede, mına Türkiyede Qırımğa nasıl munasebetlerni köstereler ve bilesizmi, evellerde Türkiyede yaşağan diasporamız, mına sürgünlikte yaşağanda siz birlik aqqında ayttıñız ve o vaqıtları diasporamız pek küçlü edi, diasporamızda öyle bir birlik duyğuları bar edi, Vatanğa avdet yolunda diasporamız pek müim isseler qoşqan edi. Amma şimdi nasıl? Türkiyede bileleler, bilelermi Qırımnı ve diasporamız arasında neler ola? Bilesiz, men bir vaqıt uymadım, bilmedim bunda o qadar çoq tatar yaşağanına. Çoq adam tatarlar yaşay, çoq adam bunda bu aytıylar dernek, dernek bu zamandan keldiler. Birinci Yekaterina vaqıtlardan balaları, torunları bunda qaldı, yaşaylar. Olar da özlerini qırımtatar sayaylar. Bugünge qadar Allağa çoq şükür, olar biz bu hastahaneye tüşken soñ çoq adam keldi, çoq. Çoq adam qol berdi, yardım berdi. Çoqsu, pek çoq. Bizim millet bir vaqıt bir-birini yolda qaldırmaz, er vaqıt yardım eter edi. Er kün, er kün kelip, Qırımdan kelip adamlar birinci hastahaneye kelip sağlığını sorar, yardım eter ediler, soñ özleriniñ işlerine kiter ediler. Bilesiz, Elmaz hanım, bu 80 yoq, yetmişler, Sensi Alekseyevkada adamlar kelgende, Qırımdan çıqarıp adamların Alekseyevkağa ketip taşlar eder bu sovet ükümeti. O vaqıt onda bir beş-altı qoranta yaşar edi qırımtatarlar, birinci çıqarğan adamlar. Amma oların evçikleri bar edi, bir azbarçıqları bar edi. Olar alır ediler bu çıqarğan adamlarnıñ qorantaların özüniñ evine alıp, Aylarnen yaşap, olarnen bir içine, bir oda içine yaşap, olarğa yardım etip, ev tapıp, qıdırmaq, ev qurmaq, öyle yardım etip. Bizde de bu İstanbulğa tüşken soñ bizge de o qadar yardım ettiler. Episini, nasıl aytayım, kim Qırımda da işteler adamlar, bileyler, biz mında hastahanede, kim olsa da biz yattıq, Başqa adamlar hastahanede Qırımdan yattılar çoq. Episi kelip yardım eter edi. Episi qol verir edi. Episi. Türkiye devleti de pek çoq yardım etti. Sağ olsunlar. Bu Ukrainada hastahaneci ayttı, doktor ayttı, sen üç aydan, Gülnara ayttı, bu adam yaşaycaq üç ay. Başqa onca yaşamağa yoq. Amma bunda tüşken soñ, uje üç yıl. Allağa şükür, daa sağmız. Allağa biñ kere şükür. Onıñ içün Türkiyeden çoq sağ olsun bu bu devletke, bu adamlarğa, olar episi, episi, güvenlikten başlap dohturlara, dohturlar, episi yardım ettiler, episi qol berdiler. Bu Ukrainanıñ, sağ olsunlar, o vaqıt vaqıt posol Yağmur, Yağmur bey yardım etti, Ukraina Ministerstvo zdravoohraneniya yardım etti. Soñ, men mında uje tüşken soñ bizim konsul qadınnen çoq yardım etti, Minzdrav yardım etti, çoq soylar. Ukraina pek birinci yıllar pek bugünge qadar pek yardım ettiler, yardım eteyler, yardım eter. Allağa şükür, bizim millet özüñkilerini taşlamay, aytıylar da, mı svoih ne brosaem, bizim millet de öyle, olar bir vaqıt özüñkilerini taşlamay. Belkim bir yerde onda olğanda, yaqın yaşağanda bir er şey çıqa işte, bu dünyada er şey keçe, amma bir şey olsa, episi kelip elini bereyler. Onıñ içün bizim millet öyle, olar bir toplansa, toplanay. Sağ olsunlar bu meclis azaları o vaqıt mında tüşkende, sağ olsun Mustafa ağa, sağ olsun meclis, olar yardım etti maña mında tüşmege. Edem ağam, ya bu elbette pek güzel, yani siz milletimizni birligini duydıñız, bu pek güzel duyğular ve böyle kibi areketler elbette işimizni devam etmege ruh bere, amma kelecekke siz nasıl ümütler besleysiñiz, kelecegimni nasıl köresiñiz? Bunı men bileyim, işte, Vetanımız qaytacaq, milletimiz kelip özüniñ toprağına yerleşecek, balalarımız, torunlarımız, torunlarnıñ balaları onda yaşacaq, bizim Vetanımız olacaq, bizim millet bir yerde raat-raat yaşacaq. Bu soñki sefer. Başqa, bundan soñ başqa bir şey olmaycaq. Raat, milletimiz raat yerleşecek özüniñ toprağında, raat yaşacaqlar. Bu var. Men oğa, men belleyim, öyle de olacaq, Allah qısmet etse. Epimiz dualarnı oquğanda bunı Allahtan isterik. Onıñ içün men bellesem, öyle de olacaq. Allahğa çoq şükür. Bizim bugün Mustafa ağamız var, o da politikasını öyle çevire, işte, millet, Vetan qaytsın dep, bize Meclisniñ başlığı, episi bugün aleket yapaylar Vetannı, Vetan qaytmaq içün. Refat ağa Çubarov çoq sağ olsun, er vaqıt, er vaqıt aytıy, milletimiz bir olsun dep, millet bir, nu, unutmasın bizim Vetanımız olğanını. Er vaqıt ayttı işte. Men de, men aytqandayım, onıñ sözlerinden aytayım işte. Çoq şey yapaylar olar. Men bellesem, öyle de olacaq, Vetan qaytacaq. Yani bir kimse başqa adam şeylerini alıp tutmadı. Er şey qaytı. Adamlar topraq tübünde özüniñ şey, altın şey, altınlarını saqlap qaldırıy, amma tübünde topraq çıqarğanına çıqarıy. Onıñ içün biz de öyle dayın işte, bir kün epimiz, epimiz, qanda olmasaq da, Almaniya olsaq da, İrlandiya, ne yerde olsaq da, bizim millet Vetanımıza qaytıp yaşar. Öyle de olacaq. Edem ağam. Bir vaqıt o bizim Vetanımız, o bizim toprağımız. Edem ağam, çoq-çoq sağ oluñız. Bugünki yayınımız kerçekten de öyle bir. Ümüt berdi, amma doğrusını aytsam, bazı vaqıtları ümütsizlik qaplap ala, amma bugünki yayınımız, mına siznen laf ettik, siz epimizge bir çoq ümütler bağışladıñız ve epimizge tezden Vatanğa yol açılsın ve Vatan saibi olmağa Yüce Rabbimiz epimizge nasip eylesin. Çoq sağ oluñız, Edem ağam. Amin. Sayğılı teleseyircilerimiz, bir qaç daqqadan bugün yayınımıznı devam etecekmiz ve hatırlatam, yayınımıznıñ musafiri siyasiy mabus Edem Bekirov olğan edi. Yayınımızdan ayırmañız.